Ndai gaw, jeyang hpyen yen kaw na, quarantine center kaw, kanu ni gaw ndai hku rai taw nga ai, ma gaw ndai hku hkrap taw nga ai rai nga ai. Mu la chye la lawm ai ni yawng hkra maren hkam sha na re ai. Hpa n re ai, covid n nga hpe nga ai nga di, ma ndai kanu hpe gade she hkrum yu taw nga ai. Anhte yawng ndai hpe i yawng hkam mu ai ni hkam sha lawm na re, masin salum lawm na re ngu shadu ai, ma ndai kaji matsan shin rai hkrap taw nga ai hku re ai. Yawng yu la ga, yawng yu la ga, ndai jeyang lapran tsang jawng kaw na, hpyen yen ni hpe e, ya na tsun tsun galaw taw nga ai hku rai nga ai. Covid n nga hpe nga ai nga na i tsun taw nga ai, dai hku na majoi sha anhte hpe bang tawn da ai, hkam kaja ai, zet let ai, tim yawng hkra ndai hku rai taw nga ai. Ma kaji wa hkrap taw nga ai, dum nta masha kaw na, marai mali manga hpe rim bang rim rawng, ma kasha ni gaw kanu ma n nga taw nga ai, kawa ma n nga taw nga ai, dai hku na ya shanhte majoi ndai ni rai nga ai, ya. Yawng hkra i, yawng mu la ga ya, ndai lai gaw mu ai ni kalang ta i, yawng hkra bai sharing bai galaw ya rit. Ma ndai gaw matsan shin rai nga ai. Ndai zawn re ai ma ni hpe taw nga da ra, htinggaw nawng nawng hkan bang taw nga ai. Dai ya anhte gara hku mu na kun, gara hku hkam sha na kun ngu.